Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah dari 5 Latifatur Rabbaniyah. Hikmah dari selesai mengamalkan Latifatur Rabbaniyah antara lain yaitu menambah istiqamah hati serta menambah pengenalan yang sempurna kepada Allah. Nah, jadi jemusanif di sini sesudah kita mengamaliyahkan daripada Latifatur Rabbaniyah nang semalam sudah kita bicarakan nang ada daripada lapisan nang ada di dalam hati kita tadi, yaitu hikmahnya, fadilatnya yaitu banyak. Di antaranya selesai daripada mengamaliyahkan tadi yaitu menambah istiqamah hati serta menambah pengenalan yang sempurna kepada Allah. Nah, jadi hati tadi bilang hampir kadada lupa lawan Allah. Nah, walaupun pian kadata ucap zikrullah, beucap saurang hati tadi. Caka bahasanya tuh subhanallah, subhanallah tuh dalam hati bergerak seorang gitu. Bahkan dari orang-orang yang mengamaliyahkan itu tadi hasilnya tah inya kada hendak mengucap Allah di dalam hati tatap tak ucap itu tadi. Nah, daripada sudah berikitnya tadi asma Allah Ta'ala nah ada di hati. Nah, ini salah satu fadlnya hikmahnya tadi teh. Nah, kalau kita mengamaliyahkan daripada Latifatur Rabbaniyah tadi. Nah, dari itu tadi kenapa? Karena keluar cahaya keimanan, keyakinan dan wasilah antara hamba dengan Allahnya. Disitulah hati tadi hidup tadi teh. Nah, itu kalau orang mengamaliyahkan daripada Latifatur Rabbaniyah. Yang kedua, menambah dan memperkuat ketauhidan serta menyempurnakan keyakinan kepada Allah. Nah, jadi yang kedua memperkuat tauhid kita lawan Allah, pingkutan jadi lawan Allah. Nah, supaya nyaman mengerti, bukan semata mengisahkan lawan Allah Ta'ala, artinya pingkutan gitu, supaya nyaman. Pingkutan lawan Allah Ta'ala kuat di situ. Nah, artinya menyandarkan sesuatu dari hal-hal apapun, baik hal yang ada di kejadian dirinya atau di gawiannya atau yang di penyakitnya, kesemuanya kepada Allah bersandarnya. Nah, itu hasil daripada mengamaliyahkan tadi, kuat tauhidnya tadi, serta menyempurnakan keyakinan kepada Allah. Nah, dari karena inya menyandarkan hal sesuatu kepada Allah, terlihatlah kebesaran dan kemuliaan Allah, sehingga di dirinya nang orang mengamaliyahkan itu tadi dan bersandar kepada Allah Ta'ala itu tadi, timbul keyakinan tadi sedikit demi sedikit. Nah, jadi makin kuat berpegang lawan Allah akhirnya. Jadi ada masalah napa aja mesti badu lawan Allah dahulu. Mesti meminta lawan Allah Ta'ala dahulunya. Nah, ini buahnya daripada mengamaliyahkan itu tadi. Nah, dan yang ketiga membuka hijab atau dinding ma'rifah antara hamba dengan Tuhan. Jadi orang mengamaliyahkan daripada Latifatur Rabbaniyah tadi, hatinya selalu kontak dengan Allah, itu membuka hijab. Nah, artinya dinding pengenalannya antara hamba dengan Tuhan tadi. Pinandu nang dimaksud nang dikehendaki oleh Allah.
pahamnya. Nah, napa nang digawinya? Oh, mun aku kaini berarti Allah mandeki kaini. Nah, jadi duniawinya dapat, ukhrawinya dapat, ilmunya bertambah. Nah, di situ nang disebut ladunia, artinya ilmu laduni bertambah di situ. Nah, dan kecintaannya lawan Allah pun bertambah juga di situ tadi. Nah, itu antara dinding hamba dengan Tuhan tadi. Nang keempat, membuka yang sebenarnya penglihatan batin atas tipu daya syaitan dan hawa nafsu. Nah, jadi kitanya pulang dibukakan oleh Allah penglihatan batin kitanya. Nah, napa penglihatan batin kitanya diberinya tahu bedahulu hal sesuatu pacangan nang terjadi. Karena nang memberitahu kada lain pada Allah, bukan kita nang bisi pengetahuan tadi dan nang maha tahu tadi. Nang bisi pengetahuan dan nang maha tahu itu hanya Allah. Nah, diberitahunya kitanya tadi, maka apa? Tahu kitanya. Pacangan apa nang terjadi? Dilihat takannya kitanya tadi, maka terlihatlah tadi. Nah, kayak apa jadi lihat takannya? Nah, makanya kan semalam ada sifat 20. Nah itu salah satu pengamalian daripada batiniah tadi juga. Nah, tapi dari Latifatur Rabbaniyah ini bahasanya tadi itu kesimpulan pengamalian daripada nang di sifat 20 tadi. Nah, Allah nang maha melihat dan Allah nang orang nang melihatnya, nang bisi palihatannya, kita nang dilihat takannya. Nah, kalau dilihat takannya, apa jua pun terlihat tadi teh. Nah, mbah inya ampun penglihatan. Nah, kada bisa seseorang melihat mun kada dilihat takan oleh Allah. Nah, walaupun seseorang tadi melihat artinya pada zahirnya, tapi kada dilihat takannya, kada melihat. Orang mangalamun liwat melihatlah, kada. Nah, namun orang buta jelas sudah kada melihat. Ini melihat cangang aja liwat kawan tetap kada melihat. Napa? Berpikir mikiran apa? Utang banyak. Nah, ya kawan ya jenne betang emak aja kadiran-diran jenne. Siapa gerang naliwat tadi si anu corong padahakan aja tadi. Maka melihat mata ikam corong aja ke situ. Aku berpikiran gini. Nah, itu mun kada dilihat takannya kawalang melihat, kada kawa biar mencugut mata. Nah, itu ngarannya pandangan kita bujur melihat tapi kada dilihat takannya karena kada mutasil, kada terhubung dengan ampun nang palihat yaitu Allah. Nah, nan dipinjaminya sudah dibukakannya matanya pulang, amun kada dihubungakannya maulah terlihat kada kawa. Nah itu buktinya nang kita nini palihatan ilmu kita la haula wala quwata illa billah, melainkan dengan pertolongan Allah itu tah. Nah, tapi mun sakali dilihat takannya pian ratan takbir to pian. Yaitu itik bejurut. Takbir itik bejurut. Hendak dilihat takannya. Nah, anyar Allahu Akbar mau kelihatan sebijian pasar orang Bitung Lombok. Apa kabar? Hendak dilihat takannya. Sebijian pasar anyar kelihatan.
Pacang batimbang Lombok. Sambil Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tuh imam adanya apa? Nah, ini Mbak Nini sekilo, kaliannya sekilo. Nini sawat aja beitong. Ratan sembahyang beitong sawat aja. Nah, ini nangali benar. Kadada lagi kalau waktu nang di luar pada sembahyang. Soalnya dia apa? Bila ratan sembahyang tuh nahap hitungannya macam-macam ya. Artinya apa? Baarai berdahulu lawan Allah Ta'ala. Ada aja nambah takun nang kayak itu. Jadi napa ibarat salah adanya nagurakan. Jua sarahikam aja jolon di mana pandangannya. Penting arahnya tujuannya lawan Allah. Habis kisah. Rancaklah kita entar. Gak kuija. Rancaklah. Rancak. Nah jadi terbuka batiniah tadi teh dibukakan oleh Allah Ta'ala. Nah sama nangka itu ulun mengambilkan contoh. Napa? Bila sudah imtisal terhubung antara hati kita kepada Allah, latifatur rabbaniyah kita dengan Allah naik inya ke otak, naik ke mata, laksana kayak melihat TV. Nah, kalau inggit hati aja, iya napa? Tep, baucap hati tadi teh. Nah, napa? Baucapnya? Nih si Ani hanya datang di ano nih. Hanya di muka rumah orang tadi bayi datang. Assalamualaikum ya waalaikumsalam. Naik jenne. Yam je besinggah konya datang di anu triti je tampul mohon nak besinggah pasta. Jadi itu di hati-hati. Tapi kada melihat. Tapi ragu-ragu. Ini tadi teh masih bila orang menyambat bujur juga. Amun menangguhi bedahulu. Nah, ditangguhi bedahulu. Nanggu datang dia boh kada aja orang tadi teh. Aku kada datang di situ kada. Mun liwat ada jenne luput sama aku aja. Padahal pas saja didustakan orang gitu ya. Kenapa? Masih ragu-ragu, inya kada melihat. Nah, tapi bila sudah sampai naik ke otak, sampai ke mata, nang kaya papian mulai sini melihat pasar hanyar nih tata. Nah, nyaman banget. Cuman kayak itu tadi, amun dibukakannya. Mun kada dibukakannya ada kawah. Nah, makanya napa harus terhubung hati kita dengan Allah. Nah, jadi harus terhubung itu. Nah, kenapa? Karena kesemuanya itu dari Allah. Pengetahuannya, pelihatannya, pendengarannya, nah, kehidupannya, nah, kekuasaannya, kehendaknya. Nah, bila kita hendak melihat, inya kada membukakan, kada kawa melihat. Artinya apa? Bila begiring dengan nafsu syahwat kita, kada kawata buka dari teh. Kenapa? Kita nang harap melihat. Kedua ngarannya nang bisi pelihatan. Nah, nyatakan nababnya lah buka akan. Wah dia jenang laki ini busialah umanya nih tahu harus kena tabuka ngali hama kuni berjalan. Nah, tahu rasa aja mamanya nih. Mun ku amalakan nih ketahuan ku kemana ikam. Nah, kada mau nih tuh tabuka. Kenapa? Tujuannya lain. Hendak tabuka batiniahnya, tapi tujuan nafsu hendak melihat bukan lawan Allah. Minta lihat takkan. Udah mau.
Nah, Bapang kayak apa supaya mau terbuka tadi? Batinnya kita terhubung terus menerus dengan Allah dalam tiap hal tadi. Bila dibukakannya, alhamdulillah, itu melihat terus. Jangan kita hendak melihat karena sebab amaliyah itu tadi. Nah itu iya nangkaina 70% kada terbuka, 30% aja terbuka. Iya mbahanu. Nah mbahanu terbuka, mbahanu kada. Banyak kadanya daripada terbukanya. Nah, kenapa? Diri tak akui bisi kalabihan, bisi kawa melihat. Nah, bisi terbuka tahijab oleh Allah Ta'ala, bisi merasa asa dekat dengan Allah Ta'ala. Iya kada kawa akhirnya. Nah, itu tak. Nah, harus kembali lawan Allah nang membukakan. Nah ini nang kebanyakannya nang orang nang pemulaan dijalankan Allah Ta'ala terbuka hijab tadi raminya di situ merasa dirinya asa hebat di sini gugurnya. Jadi rami di situ aja. Nah, kada tahun itu tadi masih cobaan ujian dari Allah. Nah, hendak kalau melihat kita, nah, hendak iya kayak itu tadi teh. Nah jadi membuka yang sebenarnya penglihatan batin atas tipu daya syaitan dan hawa nafsu. Nah, kelima, melemahkan keinginan hawa nafsu yang menjerumuskan tadi. Nah, jadi napa nang asalnya kita tadi pangapinginan di kita ta. Nah, katuju panurutan, nya panurutan baik, alhamdulillah. Nang panurutan nang kurang bagus, bagak nini nangaleh. Nah itu hilang tadi teh. Dengan sebab napa? Hatinya terhubung dengan Allah. Itu tah. Nah, nang keenam, mengurangkan kesenangan terhadap dunia yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Nah, hatinya banyak cenderung lawan Allah dan Rasul tadi. Raminya di situ timbul. Nah, jadi di rumah aja gitu rami. Di rumah tuh iya tuh rami. Nah, napa? Suhutnya harus lawan Allah lawan Rasulullah. Nah, ibarat bibinian dari titih tuntung betetapas beudo nya satu mat. Udah sembahyang, duha. Nah, sempat aja membuka nasi dahulu gesan apa bemasak kawa sembahyang duha. Tuntung sembahyang duha nasi parak padar. Nah, jadi sambil bagawi sambil ba'amaliyah, meitihi pulang. Napa? Nandi gawian tadi seperti ini gawian orang terdahulu. Nandi diarahkan oleh Rasulullah dapat pulang suhutnya di situ. Nah, tuntung pulang napa? Istirahat satu mat. Teguringan kauyuhan napa? Kauyuhan betetapas bemasak sembahyang tuntung ngurus anak. Guring niatnya kairullah amal pulang dapat. Nah, namun bibinian dapat pulang kada lawas bangun juhur tuntung sembahyang juhur. Nah, kabliah badiahnya digawi habis datang abahnya makanan. Amal harus itu tadi. Nyiapakan kada disatup mulai bisukan.
Nah, itu gawian syaraknya aja, apalagi napa batiniannya syuhud di situ. Nah, terhubung terus lawan Allah dan Rasulullah tadi. Nah, habis datang lo nambahnya tadi makan ini tuh santai aja lagi, datang kekanakan rame tuh kumpul lawan keluarga. Nah, kena imbah asar pulang sembahyang asar. Nah, habis sembahyang asar kah nanta napa nah hendak nan diurus, napa nah hendak digawi, gasan napa hendak mengaji kah bahasanya tah. Nah, hendak napa nah ada nan digawi kah jalan terus nih toh. Nah, maghrib kayak itu pulang. Nah, tagawi sampai yang awabinnya sampai ke isya melajari kekanakannya, habis tuntung sudah. Nah, sesudah isya tasarah aja lagi hendak nengguring kah apa bangun tahajud kena. Jangan takajud. Takajud nih bangun naik tapi bakami hijah kawisi bubulik pulang. Ini takajud ngarannya. Nah, kada kawa menggawi banyak sedikit barang 2 rakaat kah sudah ayo jaguring. Nah, guring biasa habis napa munajat kita sebelum guring itu tadi masalah gesan isuk berdoa minta lawan Allah. Nah, tabangunan kena subuh sembahyang habis qabliyah sembahyangnya tadi. Nah, qabliyahnya. Nah, itu sampai di israkna berdoa minta rejeki di situ. Mahimati lawan nang gawian malam tadi, artinya nang gawian nang kita berdoa minta lawan Allah itu mahimati. Nah, nang kita pinta. Nah, ini gawian bibinian. Abahnya pang kawa kayak itu tadi arat lagi, mana sudah becari kawa pulang gawi arat lagi. Di hutan menuri gawi habis menbinian di hutan nuri bau mukana buahan orang. Ya sakoja kawan ne ngabisam. Nah, bodohan bedahulu no bodoh tulak nuri jam 4 subuh. Nah, Allahu akbar jakom nah iya dah tentang satop dulu bakal pinggir sedikit ngurak saja dah Allahu akbar jangan dihiga nih Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum jangan kada buka iya jua sakuni habis sempian ini iya tertinggal turihan orang mbah binian bemukanan itu lengkap nih tuh buka mau dipandang kadep manusia apa kabar kecuali mukananya bebelang menang putih nih topian magina pemulaan melihat kawan liga pina grisik-grisik hendak buka bisa takurihing jadi baginya habis kisah. Mulut sambil bergaya inilah mengurangi awak tadi supaya tak kurang juga atau terasa. Ya Allah. Apa kabar? Jangan kan itu. Tikus nada di pauman gin par pinggir pauman melihat kita sujud buka aja nya nang kayak menjambak nih apa di rumah aja nih toh mun bibinian toh mun abahnya ayu ja nah diturihan tapi ja bajunya riget bipain nih riget tapi kada najis boleh ja
riget tapi kada najis boleh aja. Nah, asal jangan kelihatan aurat habis. Nah, anu je turun je bersalaman lawan umanya. Capak kaci-pici. Orang nyar kawin. Bro, ini urusan guru aja nih netizen itu. Nah, napa kabar? Kada apa-apa pakai. Napa Imam Malik udunya kada betah. Nah, kada betah. Ayo ya, tetap sembahyang. Asajan begururuk aja parot. Bila begururuk betal. Mbah pakai udu Imam Malik. Cobain apa? Jangan betah. Nah, abahnya memakain itu sembahyang habis. Mun bakan tutang itu samuan ulama itipak ngarannya betah. Apalagi keluar bendanya maginnya. Allah Akbar. Nah sembahyang untung sampai habis urak sajadah. Kadada nyumbu sajadah barang aja. Kada ngalih karung kada. Udah. Kadada karung daun kah jadi ya. Nah. Tuntung udah nurih pulang. Nah. Bah kaitulah mun dijalanakanlah pikihnya tuh kaitu batiniyahnya nang kaitu ngalihnya mubarakah hidup. Jadi nang dicari bebarakat gawian garak bebarakat jua pakaian bebarakah jua nan bulik pulang membawa barakah jua sampai di rumah nang kaitu bebarakah jua bisa. Nah iya nih tuh napa iya nang bares kada bahabisan tak. Nah kada bahabisan beres. Napa ada tarus timbul mbah napa ampunnya beres tadi sanangnya. Nah di mana berkahnya? Nah, orang beri contoh pian supaya nyaman. Pian begawi di rumah orang sugih. Yalah. Nah, begawi di rumah orang sugih, sarabanya ada. Nah, nang kada disuruh oleh orang sugih hendak gawi kada bisa hitam meja. Kendaraan kada bagus dibaiki ya kan, begamat dibersihi ini itu. Kada tugas kita. Kabun dibaiki dari teh halaman rumah ini itu ini. Padahal kada tugas seorang apa? Jadi mandur aja di situ. Nah, ada hendak ditukar betawar bedahulu. Nah, bahasanya tadi. Jadi ampun apa? Ampun rumah nih. Nah, ikam kada kauyuhan kah? Yang ulun begawi di sini. Kena jam sano ampe. Tugas ikam itu. Ibu jure tugas ulun itu tadi. Tapi mun pian ada parlo ulun akur aja. Udah tak. Nah, dia jemput rumah. Nah ini gesan ikam kena. Ini tak. Iyalah. Dia tiakannya. Nah sama kita lawan Allah Ta'ala. Itu tak. Dia tiakannya tadi titih. Nah itu bahasanya. Nah, tapi nanggana aja, tugasnya aja, itu aja. Tak kadang mbah nu tugasnya mbah nu turun, mbah nu kada, banyak kadanya pulang, bah ngale banget, iya nang kena gajinya separuh aja genja. Nah itu tuh anonnya, nah, iya nang bisa terlambat tah, kenapa? Inya kayak itu juga. Iya nang kita nang jarang tadi teh lawan Allah Ta'ala nang kayak itu tadi. Iya nang berdoa tadi napalah kada kabul tadi teh. Nah, kita juga. Nah.
kayak apa hendak dapat kayak itu tadi teh mubarakahnya. Nah coba pian ambil contoh nih tak. Mbah kita berdiam nih di dunia ini sama berdiam di ampun Allah Ta'ala. Iyalah amunnya kada bepadah napa diletakkannya memang dipersilahkannya, tapi baik bepadah kalah lawan Allah Ta'ala. Jadi nang mana kita kurang mengambil tadi ditambahinya ikam luput mengambil itu ini nata tambahannya. Nah itu bahasanya makan nasi bahasanya nih bemangkok. Nah garpu sindoknya kan melihat orang mahir pakai garpu bila bemangkok. Nah kenapa bakso kada bepadah lawan tuannya, iya nang lambat bener habisnya. Nah apalagi besumpit. Nah tapi mau pada nah nih garpunya hendak gasan mencocok ini sindok nah. Coba aja kada bepadah ini tuh tan digawe. Nah itu ngarannya barakah tadi teteh bertambah. Nah ulun bisi peguruan dahulu daerah Kalua bisi anak sidin kada kurang bila kada 6 5 bahuma gawian sidin bahuma becari kada. Nah iwak aja nanti sungai bila hendak minta iwak tadi, tapi sakinda ini tuh tadi titih di sidin nih setahun tuh di sidin tamunya lawan tamunya datang kada habis. Kalau pang besurut kada juga. Nah kenapa? Karena pelaksanaannya kayak itu tadi teh. Nah soalnya nang maulah banyak Allah, nang maulah sedikit Allah jua, nang membanyakakan ya Allah jua, nang menzahirakan ya Allah jua. Nah dan nang mengurangakan pun ya dari Allah Ta'ala jua. Nah itu bahasanya ya kada berhabisan toh. Itu membaca ma'indakum ya ma'indakum yang faddu wa mallah indal hibaq. Tuh huk mamalakan itu iya tuh kada hibak-hibak juga. Nama amalakan kada. Artinya mengamalkan secara gawinya kada dah, secara bacaannya aja. Nah jenang bila pengantinan kada cukup ya, bila baruan babaya mayu ya kada mau berlebihan. Napa sudahnya kitanya sudah napa mati kada mau tadi ti genggam pisit badahulu. Jadi digenggam pisit Allah Ta'ala jua. Nah ini nangalih mah. Nah kenapa berdoa badahulu aku kada mayu, itu bahasanya tuh genggam pisit ta. Bilahnya kada genggam pisit tuh aku banyak. Nah itu bahasanya ta. Nah itu doa liwat nang keenam sudah leh. Nang ketujuh memperoleh kemuliaan di sisi Allah dan menampakkan wujud Allah yang sebenarnya. Nah jadi napa bila kita imtisal melihat sama sekali, oh nampak sama sekali syiar Allah Ta'ala, nah nur Allah Ta'ala, nah itu nampak laluan. Nah napa dalam hal-hal hari kita tadi tuh. Nah itu bini itu bersuara, bahasanya anak bersuara, talihat kalam Allah di situ. Napa iya nang ujungnya kada mau sarik kitanya tadi teh. Nah bah jadi anak napa ulun naik sekolah bahay dosa dietar sapida tukarakan ulun nak belajar
kada sarik. Kenapa? Duitnya tuh bayada, kada sarik. Kenapa? Tak lihat kalam Allah Ta'ala pada wujud kakanak tadi teh. Bukan kakanak untuk Allah Ta'ala, kada. Nah, nang ampun suara, ampun kalam dari Allah. Kakanak tadi dikuasakannya oleh Allah. Artinya, kada secara langsung Allah nyuruhkan nih kakanak parlo ini berdua minta lawan aku. Iya nang kainan apa? Kada beberapa hari cukup duitnya gasan anak tadi teh bahkan berlebihan. Nah, makanya jadiakan diri tadi laksana kayak orang napa aja kita toh membagi aja. Jangan merasa kayak bisi milik sesuatu tadi teh. Kayak orang membagi itu pun nyaman sedikit. Bagi amplop tuh nah. Nah ini panitia masjid ini namanya amplop ngani nih. Mau sampai berjuta-juta. Bagiakannya ada berasa. Tapi bila ampuninya nih jikinan bagi. Nah jadi kada mau besangkalan lawan anak bini itu dia mau. Nanti mun inya parlo unjok. Ini kan wah anyar ben ada serbu jurabanya narabit nah ndak wawah lagi sama sekali. Ini engkau aja di palar-palaran tuh jahit-jahit nih bak nah 10 jahitannya udah kau aja dilap. Nah ada banyak kerja duitnya. Nah ini nangaleh itu menyiksa diri ngarannya. Nah bertukarakan habis dah itu ngarannya Allah menyuruh kita tadi gasan beramal kepada bini. Jadi amal mau unjuk aja jadi amal. Canang jadi amal pula di situ. Nah, mun ada duitnya, mun kada ada sabar ayo dinilai. Kita berdua sama-sama mudahan ada rezeki habis. Itu. Kada mau tapi huyah. Nemantang kayak itu juga bini hanya 2 hari pinta pulang ini banget juga biniannya. Nah itu sakit mengarannya laki juga pulang. Nah itu tah. Ini tuh gunanya tauhid rami jadinya nyenang tauhid itu tadi nang wujud kidam baka mahapal itu aja ingat no Allah habis kada gawian hari-hari itu tauhid. Nah pikir gawiannya bawaktu kalau tauhid bata tarusan. Nah itu bedanya. Nah biqalbin fadhkuril khafiyan anil khalqi bila harfin wala wa qala wa hadza dzikru afdalu kulli dzikrin bihadza qad jara qaulul rijali. Ingatlah Allah dengan hati siapapun tidak mendengar dan makhluk dan juga tidak mengucapkan huruf dan perkataan-perkataan. Nah, jadi memperoleh kemuliaan di sisi Allah dan menampakkan wujud Allah yang sempurna. Napa? Nampaknya biqalbin dengan hati fazkurillahi khafiyan. Ingatlah Allah dengan hati siapapun tidak mendengar dan makhluk dan juga tidak mengucap huruf dan perkataan. Artinya apakah semuanya dari Allah. Nah, makhluk kadang-kadang bisa napa-napa. Jadi di sini jemusan itu bahasanya. Walaupun sabuting huruf jua. Nah, dan ini zikir hati seabdal-abdal zikir. Dan dengan zikir hati kebanyakan dilakukan para wali Allah. Nah di sini makanya harus ittisal terhubung lawan Allah hati kita. Nah, apa kagawian kita harus terhubung lawan Allah. Nah, makanya Rasulullah tuh melajari napa aja ada terus bacanya supaya napa kontak terus kitanya. Nah, sampai orang bebasu behira itu ada bacanya Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. Nah, wal fawahish. Nah, cak juga kata baca.
Anyar tahu aja. Nah ini nangadeh. Nah. Ini kada tepaling masuk WC. Allah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Jurang itu bacaan bangun goreng sama aja. Orang masuk WC lain bacaannya, bacaan dibaca bangun goreng, ya kada terbaca. Syekh Bahauddin Naqsabandi rahimahullah mengatakan, untuk mengisi napas yang keluar masuk agar ada manfaat dan hikmahnya, li'anna kulli nafsin yadkhulu wa yakhruju bil huduri fahuwa hayyun mausulun billah wa kullu nafsin yadkhulu wa yakhruju bil ghaflati fahuwa mayyitun maqtu'un billah. Artinya setiap napas yang keluar masuk dengan zikir kepada Allah, hidup rohnya. Nah jadi napa? Bila napas kita keluar zikir Allah, itu roh kita hidup. Hidup roh kita. Iya, nam pikiran kita tuh tak arah. Nah, dan kembali rohnya sampai ke hadrat Allah. Jadi napa? Terhubung imtisal dari lawan Allah. Dan setiap napas yang keluar masuk kosong dari zikir kepada Allah, ruhnya mati. Mati ruhnya. Nah, iya pikirannya apa? Bisa camuk, gelisah. Nah, kada nyaman beribadah. Kenapa? Karena kada terhubung rohanianya. Nah ini berdua, iya nang kada mau kabul. Dan terputus hubungan dengan Allah. Zikirhu masuk, Allah keluar. Artinya apa? Hu Allah. Nah, hu artinya dia Allah, Tuhan yang sebenarnya. Nah, hu artinya dia Allah, Tuhan yang sebenarnya. Itu maksudnya tadi teh. Jadi hu Allah. Nah, supaya piannya kada di situ kada panasan, dia orang bilang itu panasan atau kurang ada efek sampingnya. Ingat, nang ampun napas Rasulullah habis dari Rasulullah. Jadi napa? Benapas ya. Kitanya dari Rasulullah habis. Jadi keduanya memakai. Nah, jadi tatap dinginan, tatap dapat keduanya kayak tatap. Nah, coba jalatih pian sabulan ya. Ulun kada lawas sabulan ya piannya. Nah, Allah. Benapas kita tuh, Allah. Sabulan ya barikit piannya kada betah. Ratan piannya santai kah? Ratan sembahyang kah? Ratan dudukan kah? Di sini berucap, Allah. Dinapas ini, Allah, rasakan di hatinya. Kada hendak lagi pian berzikir itu lapah atau pian dah membuang. Ratan napa pian gawi biar piannya sambil berpandir kan ini bucap nih, Allah, tu bucap. Sebulan aja gini beri waktu asal gawi betarusan, mun sebulan beri waktu tapi gawinya mbahnu, dasarnya ingatnya mbahnu juga. Nah, ngapa gunanya? Supaya rohaniah kita, lahiriah kita terhubung keduanya lawan Allah. Nah, jadi gawian zahir itu gawian fikih nang kita hari-hari. Napa-napa nang gawian batiniah rohaniah kita itu supaya terhubung kepada Allahnya. Jadi keluar dalam hidup. Nah, luarnya kita makan tadi nasi lawan minum, batinnya kita, rohaniah kita nang dimakan tadi yaitu zikrullah tadi. Nah itu gawian amal kita tuh rohaniah kitanya. Tapi mun kada makan rohaniah lahiriah aja makan. Iya tuh nang pikiran kita camuk.
pikiran kita kayak hendak ini itu, iya nafsu terus jadinya. Nah, iya nang pusang laluan. Nah, orang lapar di dalam pikirannya pusang aja. Nah, sangkal aja. Gara-gara apa? Kada beisi makanan di dalam tadi teh. Nah, tapi bila beisi mesti tok sabar, tawakal, ridha, ingat no Allah, mintanya no Allah Ta'ala sama. Nah, luarnya kada makan sama itu aja kita kada makan 2 hari kada makan. Canggih orang gini amuk kitanya nampang orang lapar ya kalah. Nah sama di dalam kada makan tadi itu iya kayak itu tadi itu pusang lalu. Nah dikit-dikit ada masalah. Nah itu kenapa? Karena batiniah kita kada diisi makanan daripada zikrullah. Nah mudah-mudahan